Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ ve awˬ nu ve venˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ Yeˍruˆsaˍlehnˍ htaꞈ yawˇ haꞈ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ haꞈ jaˇ leh, haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ.